Adem, Lim. Adem. Coba gua tukar ya. Iya. Adem. Coba. Udah nyeksa gua. Udah nyeksa lu. Lu. Biarin panas di mulut, tapi juga anget. Anget tinggal anget lidah gua nih, buesan bisa. Lidah lu sama bibir lu udah dari sononya. Udah, kita nikmatin. Tuh, ada tos dulu. Hah? Yuk. Tos. Oke. Menjambak begini aja lu. Lu kagak mikirin gua, lu gua pegal dari tadi ngikutin lu. Lu niat beli kagak sih? Mau beli? Ya, iya, sekarang gua mau beli nih, udah. Gua itu tadi gua pengen suling dah, tolong cariin dah di mana kek? Suling? Iya. Udah ke tempat tadi aja tuh. Ya, ngapa kagak dari tadi aja, Din? Lu emang demen nyiksa orang lu. Nyari yang murah. Yaudah. Yaudah. Min, hah? Aduh, Min, banyak banget ya. Ada wayang golek. Wayang golek. Lah? Ya, si Mamang lagi. Dari sini lagi ya. Waduh, Mang. Ya. Kita mau nyari ini, Mang. Oleh-oleh ya. Oleh-oleh kagak tadi. Ketemu dari tadi. Kita sebetulnya pengen nyari ini. Suling. Suling, betul. Suling, Yeah. suling. Iya. Yeah. Ada, Mang? Ada. Yeah. Wah, ini dia. Ini yang gua mau cari. Ini dia. Gua buat belajar, Min. Berapa duit, Mang? 5.000 aja. Berapa duit? 5.000. Ah, di kampung saya murah, Bang. Kagak pakai beli tinggal nebang. Ini kan ada nadanya, lu main tebang aja belum tentu punya nada. Sembarangan lu ngomong. Lu nyeksa gua lu. Kan gua kagak tahu. Gua kelilipan ini. Bukan begitu caranya. Gimana sih? Nih, dipegang, ditutup. Itu sama mulus bedain lu. Bisa juga. Berapa? 5.000 ya? Apa? Hah? 5.000 doang lu, pelit lu, udah buruan bayar. 5.000? Iya. Ada gua, nggak ada recehan. Gua ada recehan gua. Lu emang dasar lu, butuh gasiran lu, pantat kuning. Untung bawa duit. Bang ya. Satu bang. Balikin bang, 1.000 bang. Makasih bang ya. Abang apa mama? Mama. Mamang ya. Ya. Balikin 1.000. Enak aja lu. Udah gue ikhlasin buat mamang. Dia usaha udah mati-matian buat keluarganya. Ya udah dah. Bang duit 1.000 doang. Mang ya. Min, gue dingin banget nih. Bogor ternyata cuacanya dingin ya. Emang begitu. Wah, gue heran sama lu, Lim. Ngeluh mulu lu. Makan udah, minum udah. Ngapain lagi sekarang? Ya, maksud gue ini kan dingin. Hah? Ah, dingin-dingin tuh enaknya pakai apaan? Nah, yang jelas pakai kompor. Buset. Lu jangan menghina gue dong lo. Maksud gue biar badan dalam-dalamnya tuh dingin, anget. Ah, Min, apa? Kayaknya enak bandrek kali ya di sini ya. Kayaknya begitu. Iya. Ada yuk. Beli bandrek ya. Yuk. Iya, Lim. tempatnya. Iya. Gue pesen dah. Pesen apaan? Ini gue pengen tahu dulu menunya apa aja di sini. Di sini ada bandrek, ada bansus, Yaudah, kalau gitu gua mesen Bandrek, bandrek. Iya begitu. Oke, bandrek kalau bisa 15 gelas. Dengan segentong ukuran lo. Udah bang, pesan bandrek 2. Campurannya lontong sama bakwan ya. Aduh, hebat tuh Royal lu. Gua. Iya, jarang-jarang lu begitu, Paul. Ini Mas. Ya. Ini bandrek apa? Ini yang polos, Ini polos. Waduh, kayak buku catatan. Ini yang bansus. bansus. Ini bansus. Ini bandrek. Ini bansus. Yang banci mana? Tadi lu nanyain kapan lo? Ini karena panas. Hah? Kalau pakai sedotan yang kecil, itu bakal berasa tebel di bibir. Jadi merusak lidah. Merusak lidah. Jadi harus Ini harus minum dengan cara yang baik. Pertama baca bismillah dulu. Min, ini minumnya bagaimana kalau panas kayak begini? Ah, aku juga bingung. Gimana kalau buat nurunin panas? Iya. Mendingan dikompres. Buset. Kamu boleh bocah sakit. Gak dikompres. Lah kalau bocah sakit nurunin panasnya dikompres. Coba. Pakai taktik dong. Udah begini aja, sambil nunggu adem mendingan kita ini main suling. Oke. Gantian. Gantian dulu. Tariknya suling, lu sih ah. Makanya lu beli. Nih, gara-gara pelitnya lu kayak begini. Nanti bang suling 5.000. Lu kan hidupnya di kantong gua, Lim. Hidup di kantong lu, emang gua tuyul. Udah minum dah. Udah adem nih kayaknya nih. Adem kayaknya ya. Udah adem. Adem nih. Hangat di. Hangat ya? Ah. Adem pala lu. Lah, tadi gua adem minum. Lidah gua sampai blebes begini. Ya, lu minumnya. Bismillah dulu, bismillahirrahmanirrahim baru minum. Lah, adem. Adem, Lim. Adem. Coba gua tukar ya. Iya. Adem. Coba. Udah nyeksa gua. Udah nyeksa lu. Lu. Biarin panas di mulut, tapi juga anget. Anget tinggal anget lidah gua nih, buesan bisa. Lidah lu sama bibir lu udah dari sononya. Udah, kita nikmatin. Tuh, ada tos dulu. Hah? Yuk. Tos. Oke. Nah, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mantep banget. Rasa jahenya pas banget buat di badan. Mungkin kalau yang lagi agak sedikit kurang enak badan, batuk-batuk kali ya. Pas banget kalau mengkonsumsi ini. Kayaknya badan merasa anget, badan merasa anget, sejuk, paling enggak keringat itu keluar. Ya enggak? Minum lagi. Yang pasti enak Lim ya. Ini rasanya enak. Wah. Yang pasti rasanya benar-benar berasa. Pasti enak nih. Karena lu nggak bayar. Lu nggak punya temen lu. Tuh, ini ada temennya. Ada yang namanya lontong. Lontong pakai selimut ya? Lontong, ya. Kenapa dibungkus daun? Karena supaya jangan masuk angin. Salah. Karena kalau dibungkus kain kapan dikira mayat. Tuh. Ini ada tempe. Nah, ini namanya tempe. Tempe goreng udah biasa ada. Apa sebabnya dinamain tempe? Kenapa? Karena ini tempe. Kalau udah 5 tahu namanya tahu. Oh. Bener. Oke. Enak, Lim. Lumayan. Lapar, dingin, ya enggak? Pas banget kalau makan kayak begini terus ditemenin sama bandrek. Betul. Sarang atu. Sarang atu. Loh, ini taruh. Ini kita sarang atu. Oh, sarang atu. Dua atunya, ke sarang. Ke sarangnya. Oh, untungnya enak banget. Kayak pengantin. Pengantin. Sos apa? Enggak. Oh, kemarin. Lu sana ya. Lim, Lim, Lim. Ini tempe udah lepas. Lontong, lontong. Ah, udah. Min, jalan lagi dah, yuk. Lu aja sono yang jalan, gua nggak sanggup ah. Lu jalan udah nggak sanggup? Iya. Ya, lu kalau jalan nggak sanggup ya udah lu ngesot dah. Gua bagaimana nggak setianya sama lu, Lim? Makan udah, minum udah, jalan-jalan udah, ngapain lagi? Pulang, nyok. Ya, lu, gua belum puas, Min, eh. Belum puas, enak aja lu, duit dari mana gua? Gua mau usaha dulu cari duit, kalau udah dapet duit baru ngajak jalan-jalan lagi, sepuas hati lo. Tau gak? Yaudah kalau begitu berangkat.